Assalamualaikum, welcome back my YouTube channel. Nah, di depanku ini sudah ada nasi goreng spicy, juga ada telur, ada udang, ada cucumber, timun. Mari kita makan bareng. Sebelum makan, mari kita baca doa dulu. Amin. Mari kita makan bareng. Bismillah. Ini nasi goreng jagung, ada jagungnya juga. Telur. Besar, udangnya fresh, ini masih hidup tadi waktu beli. So yummy. Panas.
tambah kerupuk. Minum dulu pedas. Oke, dimanapun kalian berada, semoga dalam lindungannya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin amin ya rabbal alamin. Selalu setia ikuti YouTube channelku ya. Dan thanks for watching. See you next my video. Bye bye. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.